Watuguna. Kasorgan. Inggih. Marasa nénten prasida sané manandingin, raris Watugunung mamargi ka suargan. Ring Hyang Wisnu manangkil. Raris ring suargan Sang Watugunung tangkil ring Ida Hyang Batara Wisnu. Déwi Sri rabin Betara. Ratu Hyang Betara Wisnu, rabin Ratu sané mapesengan Déwi Sri. Nika mangkin tunas ingsun. Sapangrauh titiang sané mangkin nénten wénten tios jagi nunas rabin Iratu. Anggén titiang panyeroan. Déwi Sri tunas titiang jagi kanggén panyeroan ring Kunda Dipa. Mangayakin rabin titiang Déwi Sinta. Mangda wénten ngayahin titiang, titiang madué rabi sané mapesengan Déwi Sinta. Hyang Wisnu duka pisan. Wawah sapunika atur Sang Watugunung, tan sipi pisan dukan Ida Hyang Batara Wisnu. Cai jelema bingung paling. Ih, nitih cai Watugunung, tong tusing ngelah pangrasa cai. Cai jelema bingung, polon cai suba mabading. Méméné kaanggon somah. Dong mabedik cai tusing ngelah pangrasa, mémé padidi cai nagih anggon somah. Ngaletekin Gedé pesan apang cai nawang ngletehin gumi, cocolah cainé to Watugunung. Mai cai ngapak-apak. Duaning jani cai bani ngapak-apak di tongos kainé dini di suargan. Ané jani kai mancut urip iba. Ih, Ni Watugunung, sandang jani dosan ibané jani, tusing bungan kai Hyang Wisnu lakar mancut urip pramanan cainé.